Salve vicine, hodie fabulam tibi habeo, et fabulam tibi lego. Nexus est indescriptione, ut mecum fabulam legas. Gaufridus quattuor oculos habet, nunc Gaufridus est tristis, eheu. Cur est Gaufridus tristis? Est ne Gaufridus tristis, quia nasum non habet? Non est tristis, quia nasum habet. Euge. Gaufridus est tristis, quia quattuor oculos habet. Eheu, quattuor oculos habet. Quattuor oculos non volt. Gaufridus habet amicum tristem. Quis est amicus? Amicus est ursus. Cur est amicus tristis? Ursus est tristis, quia oculos non habet. Ursus aliquid volt. Oculos. Ubi est Gaufridus? Gaufridus est Romae in Italia. Cur est Gaufridus Romae in Italia? Quia rana est Romae? Et rana nasum habet. Ubi est Ursus? Ursus est Londini in Anglia. Ursus Romam in Italiam non it, quia oculos non habet. Gaufridus Londinium in Angliam it. Cur Gaufridus Londinium it? Quia oculos habet. Gaufridus, salve urse! Ursus, salve Gaufride. Ut vales? Gaufridus, male valeo, tristis sum. Ursus, tristis es, malum auditu. Gaufridus, ut vales? Ursus, male valeo, quia oculos non habeo. Tristis sum. Gaufridus, eheu, oculos non habes? Quattuor oculos habeo. Visne duos oculos? Ursus, scilicet, duos oculos volo. Gaufridus, urso, duos oculos dat. Nunc Gaufridus duos oculos habet, et ursus duos oculos habet. Ursus, o Gaufride, nunc duos oculos habeo, laetus sum. Nunc bene valeo. Gaufridus, nunc sum laetus, non quattuor, sed duos oculos habeo. Ursus, amicus est, Gaufride. Gaufridus, nunc laetus sum, quia laeta est. Euge, fabula est tibi.